Llevamos el cuerpo y directo a la fogata. A ver si nos suelta huesos. ¡Pum! Lo tiramos ahí, combustible strike. Se prendió, perfecto. Seguimos investigando. Unas pilas, una cuerda, tela, más cinta, todo suma, pero cuidado. Nos pegaron. Les dije, estos loquitos nunca avisan. Toma tú, toma vos también. Y pa' la casa, otro más que sea rodilla. Y, ya saben, uno más para la fogata, porque uno menos es más tranquilidad. Revisamos el botín, huesitos listos, más recursos, y seguimos. De comida también, sopita, vayas, todo pa' la tripa.